Si bo ta manera mayoria di hende awe, bo tambe bira mas kouteloso tokante kon bo ta usa e internet. Bo sabi awor dje risikonan ku tin den kompartí bo informashonnan personal online i tambe bo a bira mas sabí awor kon pa usa e social media plus bo ta wak pa e scamnan di email ku ta potenshalmente dañino. Pero, tin un kos ku kisas bo no ta dje kuidadoso kuné ei manera mester ta. Kiko esei ta anto? Esei ta shermentu di bo number di telefòn. Pero, pakiko bo no mester share esaki? Well, stick around, lo bo haña sa un bes dikon. Pakiko bo no mester share bo number di telefòn? Bo number di telefòn ta konektá práktikamente ku tur parti di bo bida awendia. E no ta djis un number mas ku ta konektá na un liña den un edifisio. Bo number di bo mobil ta bai tur kaminda ku bo. Bo ta usa bo number di telefòn pa haña akseso na e benefisionan di membresia na e lugánan ku bo ta hasi kompras. Bo ta usa bo sèlfon pa komuniká ku bo banko. Anto tambe ora bo ta saka potrèt di bo yunan. Pues, ora e number ei kai den mannan robes, e por bira un problema pa bo. Dor di djis koba un tiki, e kriminalnan por saka afor lo siguiente, Unda bo ta biba? Kon grandi bo kas ta? Kuantu sèn bo a paga na belasting? Bo adrèsnan anterior? E nòmbernan di bo miembronan di famia i tambe informashon tokante unda bo a biaha. Algun dje informashonnan aki por parse basta inosente, pero si nan kai den mannan robes, e por eksponé bo na aktividatnan kriminal. Awor, ta kiko por ta pasa si bo number di telefòn wòrdu komprometé? Hackersnan, ladronnan di identidat i tambe scammers por usa bo number di telefòn pa saka for unda bo ta i tambe unda lo bo bai. Nan por impersonifiká bo, hijack bo telefòn òf usa bo accountnan. Si bo usa bo telefòn pa konektá na kualke account di social media manera e kompania di social media ta enkurashá bo pa hasi, un hacker sabí por usa bo number di telefòn pa fásilmente lokalisá bo account i haña akseso na esaki. Esaki ora ei lo laga tur e hendenan ku bo ta konektá kuné tambe vulnerabel na mensahenan di phishing, virus i tambe posibel hòrtamentu di nan identidat. Hackersnan asta por siña tokante bo for di bo profile kon pa kontestá preguntanan di siguridat manera, Kiko ta e meisjesnan di bo mama? òf Kiko tabata e nòmber di bo promé bestia di kria di kas? Loke lo pone tur bo kuentanan online na peliger. Hackersnan por usa bo number di telefòn pa hijack òf sekuestrá bo number di telefòn dor di un proseso ku yama sim swapping. Kiko esaki ta? Wèl, bo kuenta di number di telefòn ta wòrdu instalá riba e hacker su telefòn, anto asina e por usa esaki pa gaña servisionan outomatisá manera bo banko pa nan kere ku e hackers ta abo. Una bes ku bo telefòn a wòrdu di hijack i bo ta eksponé na hòrtamentu di identidat, bo kuenta bankario ta na rísiko, bo voicemail, bo mensahenan di teksto i tambe bo email ta komprometé. E-mail en partikular por kontené un abundansia di informashon personal i finansiero, poniendo abo den mas peliger di aktividatnan kriminal. Scammers por usa bo number di telefòn pa target bo usando tekstonan di phishing i tambe robocalls, purbando pa nèk bo pa bo duna nan informashon importante i tambe plaka. Kiko ta un robocall? Un robocall ta un yamada telefóniko ku ta usa un autodialer outomátiko pa entregá un mensahe grabá komo si fuera for di un robòt. Robocallnan hopi bia ta wòrdu asosiá ku kampañanan polítiko i tambe telemarketing. Pero nan por wòrdu usá tambe pa servisio públiko òf anunsionan di emergensia. Algun robocallnan ta usa mensahenan di oudio personalisá pa simulá yamadanan personal aktual. E servisio aki tambe ta hopi vulnerabel na scam. Tambe nan por usa bo number di telefòn pa nèk un amigu òf famia di bo pa esakinan share sea paswoordnan òf manda sèn na e number ku a wòrdu komprometé. Pero, no ta kriminalnan so ta esnan ku ke probechá di bo number di telefòn. Merkaderonan no étiko por ta no ta hòrta bo number di telefòn, Pero nan por usa bo number den nan práktikanan dudoso di merkadeo. Por ehèmpel, nan por pone bo riba e lista di robocalls asta ora bo ta riba e lista pa no yama bo. Tambe nan por upload bo number di telefòn den un database pa krea un profile digital kompleto di bo, loke despues por wòrdu usá pa sigui bo tur kaminda riba internet ku propagandanan i tambe ku malware potenshal. Pues, sea sabí i kouteloso. Usa bo sentido komun pa mantené bo number di telefòn safe for di hackers i scammersnan. No hasi bo number di telefòn públiko riba websitenan i tambe no share esaki ku hendenan i negoshinan ku bo no konosé. Trata bo number di telefòn ku mesun kuido ku bo ta trata bo otro informashonnan personal. E koutela èkstra aki lo kumbiní bo. Awor, kon bo ta protehá bo number di telefòn? Ata aki un par di kos simpel ku bo por hasi pa mantené bo number di telefòn safe for di hackersnan i tambe merkaderonan sin eskrúpulo. Unu, No duna nan bo number di telefòn online. A ménos ku bo ta konfia e persona, no duna nan bo number, asta si bo a kumpra algu for di nan. Si ta nesesario pa bo duna nan bo number di telefòn, hasi esaki privadamente via di email òf un mensahe dirèkt i nunka via un plataforma públiko di manda mensahe. Dos, Usa e Two Factor Authentication. Esaki ta e di dos kodo ku bo mester enter pa haña akseso na un akount. Dor di set up esaki riba bo telefòn, lo e prevení e asuntu di sim swapping. Tres, Atkerí un number di telefòn ku Google Voice. E ta por nada, e number no ta konektá ku bo bida. Esei ta voice. Dot google dot com. Kuater, Usa un paswoord fuerte pa servisionan konektá. Bo por usa un servisio manera Have I Been Owned pa chèk si bo paswoord ya a wòrdu komprometé. Pa mas informashon tokante esaki, wak e video di Computers Vibe ku e tema Top 10 Websites Everyone Should Know Part 1. Tempu a kambia hopi, shownan. Nos no por hasi e cosa ku nos tabata tin kustumber di hasi añanan atras mas. Pues, sea kouteloso tokante bo number di telefòn. Wèl, ta tempu pa mi wrap up e video aki i lo mi topa bo sea den e video aki òf e video aki. Te otro siman riba djabièrnè i kuida kurpa, hè. Ayo!